Rhannodd dros 450 plentyn a pherson ifanc eu profiadau o chwarae, treulio eu hamser rhydd a chymryd rhan mewn gweithgareddau yn eu hysgol ac ardal leol gyda ni. Mae plant a phobl ifanc yn aml yn gweld hi'n anodd i wneud y pethau rydyn nhw eisiau gwneud, oherwydd cost gweithgareddau, y ffaith bod dim wastad digon ohonynt, a bod nhw weithiau'n anodd i'w cyrraedd. Roedd plant a phobl ifanc eisiau cyfleoedd i dreulio eu hamser rhydd ac i gymdeithasu yn eu cymunedau ac i deimlo'n ddiogel wrth wneud hynny. Dydy plant a phobl ifanc ddim wastad yn teimlo'n digon hyderus i gymryd rhan yn y gweithgareddau sydd ar gael iddyn nhw. Un neges bwysig o'r adroddiad yw bod gan bob plentyn a pherson ifanc yr hawl i ddweud ei dweud ar benderfyniadau sy'n ei effeithio nhw. Byddwn ni'n gofyn i bob cyngor yng Nghymru i weithio gyda phlant a phobl ifanc ar draws Cymru i sicrhau bod nhw'n deall eu hanghenion ac yn gwneud y penderfyniadau gorau. Byddwn ni hefyd yn defnyddio'r wybodaeth i feddwl am y ffyrdd gall sefydliadau helpu gyda'r rhwystrau sy'n wynebu sawl plentyn a pherson ifanc, yn cynnwys diffyg arian a mynediad at gludiant addas, ac i wneud yn siŵr bod mwy o blant yn derbyn eu hawl i fynediad addas i gyfleoedd chwarae ac ymlacio.